Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Bon bini na e programa aki, E Caminda, E Berdad. Y awe tambe nos stay cu bo pa comparti dje poderoso Palabra di Dios, e Palabra cu duna bida. Bijbel ta bisa shel y tera lo pasa bay, mas e Palabra di Dios lo permanece pa semper. Nos ta ban sigui awe cu e buki Evangelio di Lucas, nos ta hopi avansa, nos falta como tres capitulo mas, dus parti di tres capitulo mas pa nos por termina cu Evangelio di Lucas. Nos keda na Lucas diesnuebe, Jesus y Zaqueo. Nos ta toca un alabanza y despues nos ta bin bek cu bo cu e palabra di Señor. Ki precioso ta si ora bo por canta pa Señor. No ke men ku bo sa canta, pero ku bo por canta pa Dios. Pasobra canta pa Dios no ta facil. Bo mester a nace di nobo, bo mester a entrega bo bida na Señor anti ora bo por canta pa Dios. Canta grita den mundo aki tur locual cu tin etcetera facil si bo no conoce Señor. Pero canta un cantica di adoracion anto exalta Dios. Sinti su komunikashon ku bo, sinti su gloria, su presensia, sinti su kandela, su Dios ta real, ta algu ta solamente esunnan ku a entregá nan bida na Señor por sinti. Anto e ta un kos gradual, mas bo buska, mas gloria bo ta sinti, mas presensia di Señor, anto e Spiritu Santu mes ta uni ku bo spiritu pa adorá Dios, einan bo por klama Abba Tata for di profundo di bo ser. Ta algu masha dushi mes pa adorá Señor. Ta un kos difísil pa splika si bo no konosé Dios. Dios menshoná bo rikamente. Nos ta ban den Evangelio di San Lukas kapítulo diesnuebe. Nos mira Hesus i Zakeo i tambe nos ta wak e parábola di e dies minanan. Laga nos basa orashon, presentá Dios su palabra, bo bida, mi bida, nos bida, pa asina e palabra di Dios por yega. Pa bo por komprendé e palabra di Dios, mi mester di unshon pa predik'é. Pero e unshon mester gana bo bida tambe pa bo por risibié. Ban hasi un orashon. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta bin bo dilanti awe, Señor, pa alabá bo, pa adorá bo, Señor. Mira awor ku nos ta bai trese bo palabra, Señor. Bo konosé kada hende, kada bida, kada oyente, kada nesesidat di kada oyente, Señor. A bo ministrá na kada bida awe. Bo unshon, Señor, pa ministrá na e bidanan aki i tambe bo unshon, Señor, pa e bidanan aki risibí e palabra, Señor. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Amen Jesus i Sakeo. Lucas diesnuebe, Laga nos ban lesa wak e palabra di Dios ta bisa nos. Jesus a drenta Jeriko i tabata pasa dor di e stat. I mira, tabata tin un hòmber ku yama Zakeo. I esaki tabata un kabesante di e publikanonan i e tabata riku. I e tabata trata di mira ken Jesus tabata, i e no tabata por pa motibu di e multitut. Amen, Zakeo, keda un historia konosí pa hopi kristian den kantika over di dje, tambe kantika di mucha. E ta bisa kinan e ta e kabesante di e publikanonan. Publikano ta wòrdu mirá komo e hendenan malu, hendenan ladron, hendenan ku ta kobra belasting, pero nan ta semper ta kobra mas tantu i dor di esei nan a bira riku, nan a enrikesé nan mes. E trabou ku nan ta hasi pa e gobièrnu. E ta e kabesante. Pero bo ta mira kinan ku e hòmber riku aki, e publikano aki, bo lesa den e palabra di Dios e manera kon e hudiunan ta ekspresá e palabra publikano ta ta ekspresá manera hendenan pekador, hendenan ku bo ta dil kuné. E ta kere mira Hesus. E hòmber riku aki ta kere mira Hesus, pero E tin obstákulonan pa por a mira Hesus. Ta tin hopi hende, anto Zakeo tabata hopi chikitu. Versíkulo kuater. I el a kore bai dilanti i a subi den un palu di sikamor pa por mir'é, pasobra e tabata bai pas, pasobra e tabata pas, bai pasa e kaminda ei. Amèn. Dios t'ei tur kaminda. Dios t'ei pa tur hende. Pero si bo ke eksperensiá Dios den bo bida, bo tin ku busk'é. E hòmber ku tin deseo di mira Hesus, mi ta maginá mi lo el a skucha hopi over di Hesus. Anto ata porfin Hesus ta den su stat, den su bario, den su kaya. E opstákulo di e multitut, e no por yega serka, pero ta sa ki direkshon Hesus tabata bai, dus el a kore bai dilanti, ta hasi un esfuerso pasobra e kier a mira E Mesias. Kere mira esun ku nan ta konta di dje, dje maravianan ke ta hasi, milagernan ke ta hasi, i kon e ta prediká. El a kore bai dilanti, subi un palu, pa ainan, osea, e sa ku Hesus ta pasa einan, pa e por a mir'é. Un hòmber, magina bo, un hòmber di status, un hòmber di plaka, a tenta subi den palu. Versíkulo sinku. I ora Hesus a yega na e lugá ei, el a wak ariba i a bis'é, Zakeo, baha abou lihé, Pasobra awe mi mester keda na bo kas. Amen. Algo hopi bunita, algo hopi grandi ku Zakeo por ta no a forwagt, pasobra e ta un publikano. Pero Hesus su bista a kai riba dje, el a kore bai dilanti, el a subi bai ariba. Amen. Si bo buska Señor, Señor ta laga bo na kaya. Si bo buska Señor, Señor ta kontestá bo. Si bo buska Señor, bo por hañ'é. E ta serka, pero bo tin ku yam'é. E ta serka, pero bo tin ku busk'é. I Hesus su bista kai riba Zakeo i a dun'é sorpresa, bisand'e, Ba lihé pasobra bo kas mi ta i kome awe. Versíkulo seis. I el a baha abou lihé i a risibié ku alegria. El a risibié ku alegria, el a risibié ku goso. Shete. I ora nan a mira esaki, nan tur a kuminsá murmurá, bisando, El a bai hospedá serka un hòmber pekadó. Amèn, nan tur. Ke eseinan ta e fariseo, e saduseonan, e herodianonan, tur e hudiunan ei religioso ku tabata spera e Mesias. Amen. Ku tin yen di regla i tradishon aparte di e lei pa supuestamente sirbi Señor, pero nan tabata leu for di dje. Nan tabata murmurá kontra dje. Murmurashon ta ei semper. Asta awor tin murmurashon. So hende nunka no ta kompleto, no ta felis. Ke ta bisa? El a bai na kas di un hòmber pekador. Dus nan ta konsiderá nan mes mas mion ku Zakeo. Versíkulo ocho. Ma Zakeo a lanta para i a bisa Señor, Mira, Señor, mi ta duna mi biennan, No. mi ta duna di mi biennan, mitar di mi biennan lo mi duna e pobernan. I si mi a defraudá kualkier hende den algu, lo mi debolbé kuater bes mas tantu. Amén, mitar di mi bien. Ese ta un kurason arepentí, un kurason um, kambiá mesora, mesora. E ta pa e e echo ku Hesus a bini den su kas ta kos di mas grandi ku tin. Zakeo tabata sa ku e rikesa ku el a akumulá ei no a dun'é e goso ku el a spera di haña den dje, no a dun'é e pas ku el a spera di haña den tur e rikesa ei. Ta p'esei ora nan a kritik'é, e por ta ku miedu pa Hesus no sali bai, mesora el a lanta i el a deklará, Mitar di mi biennan mi ta duna pobernan, i si den algu mi a desfraudá un persona, lo mi lo mi dun'é kuater bia mas tantu, dispuesto na pèrdè un gran parti di su bienes. Mi ta maginá mi ku el a desfraudá. Esei ta e e eigenschap di publikano na e tempu ei. Pero e ta dispuesto pa duna bèk. Pasobra ora bo repentí, mester tin kombershon, mester tin kambio, mester tin transformashon. Tin hende ta arepentí pero nan ta keda den mesun bida, mesun kosnan, mesun kaminda hanchu. Nan kier sa nan ku e mundu hinka den e kaminda di Señor. Pero akinan nos mira un berdadero arepentimiento ta trese kambio kuné. Versíkulo nuebe. Hesus a bis'é, Awe salbashon a bin na e kas aki, pasobra e tambe ta un yu di Abraham. Awe salbashon a bin na e kas aki, pasobra tin arepentimiento, ta tin un konvershon, ta tin un kambio, un transformashon. Kontrali na e hóben riku, mi sa ku nos a wak e kaba, e hóben riku ora Hesus a bis'é, Sigui mi, bende tur kos. Amen. Na Zakeo Hesus no a bis'é nada, pero na e hóben riku ku Beibel ta bisa Hesus a stim'é, Hesus di kuné, Bin sigui mi, bende tur kos, duna pobernan e i bin sigui mi. El a bira bai bèk tristu pasobra tin hopi posishon, e no por a sigui Hesus. Nos ta mira un diferensha grandi ku Zakeo. Sin Hesus pidié nada, e ta mustra ki nan ken ta mará na e rikesa ku el a kumulá aki. I Hesus ta bisa salbashon a bin den e kas aki, pasobra e tambe ta yu di Abraham, dus un hudiu. Dies. Pasobra e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. I nan ta kontestando e fariseonan, e ta kontestando e saduseonan ku a bisa, ku a murmurá kontra dje, ku a kritik'é, pasobra el a bai kome den un kas di un pekador. Anto bisa ki nan, P'esei e Yu di hende a bin, p'esei Dios a bin, p'esei Cristo a bini, pa buska i salba esun ku tabata pèrdí. Esun ku no ta konsiderá su mes pekador no mester di un Salbador. Si ta presioso historia di Jesus i Zakeo, kon Zakeo, un hòmber riku, un publikano riku, a entregá su bida na Señor. Bo mak un parábola ku ta papia di e Reino di Dios. E morto i asenshon di Hesus i e di dos benida, e parábola di e dies minanan. Versíkulo diesun. I miéntras nan tabata skucha e kosnan aki, el a konta un otro parábola, pasobra e tabata serka di Herusalèm i nan tabata suponé ku e Reino di Dios tabata bai manifestá su mes un bes. Amèn. Nan a forwagt, nan ta ora Hesus a kuminsá su ministerio, Israel tabata bou di e Imperio Romano, dus nan no tin nan libertat. E Imperio Romano ta goberná riba nan. Pues, nan a verwagt ora e Mesias yega, so nan ta sperando e Mesias, ku Moises a papia di dje i otro profetanan a papia di dje tambe, Isaías, etsetera. Nan a verwagt ku lo e bini, e lo ta un rei, dus lo e saka nan for di e e gobernashon di Imperio Romano ku lo establesé su reino mesora. Pero Hesus ta mustra nan ku no ta asina. E reino ku el a bin establesé lo ta algu chikitu i lo bai kresiendo, kresiendo, kresiendo mas i mas. Versíkulo 12. P'esei el a bisa, Un hòmber nobel a bai un tera leu pa risibí un reino pa su mes i despues bolbe. Akinan e e hòmber akí ku a bai un tera leu den ta papia di su mes. Ta Kristu Hesus ku a bin aki na tera. El a muri, resusitá i el a bai bèk ariba pa risibí outoridat. Amèn, outoridat riba e tera aki. Desde dje mes e ta papia. El a primintí ku lo bolbe bèk. El a bin hasi e obra, el a bai bèk leu, el a bai bèk terser shelu pa regresá ku e tera den man bèk di Dios. Uhum. Versíkulo 13. I el a yama 10 di su esklabonan i a duna nan 10 mina i a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bin bèk. Ma su kos. El a yama, e mester 12. E ta 10. Dios no ta e apòstelnan so. 10 ta un sifra rondó, será. Ta papia di tur su disipelnan. Tur su disipelnan el a duna enkargo pa nan traha p'e tur esten ku el a bai pa bai realisá, prepará lugá pa nos i pa tuma outoridat riba e tera aki. Amèn. Dus e 10 ta un numero kompleto i ta simbolisá tur su disipelnan i no solamente e apòstelnan. 14. Ma su ko-siudadanonan tabata odi'é i a manda un delegashon su tras, bisando, Nos no kier pa e hòmber aki reina riba nos. I a sosodé ku ora el a bolbe, despues di a risibí e reino, el a duna òrdu pa yama e esklabonan aki, na kendenan el a duna e plaka, pa bin serka dje pa e por haña sa kuantu kada un a gana dor di negoshá. Amèn. Nos tur sa ku Dios a enkargá, a skohe pueblo hudiu ku a wòrdu formá for di Abraham. Dios a yama Abraham i Sara, i einan Dios a su trato ku mundu a kambia. En bes di trata ku henter humanidat, Dios a skohe un pareha, un famia, Abraham i Sara, i for di dje Dios a lanta un pueblo, pero un pueblo ku konosé su statutonan, un pueblo grandi, su plan di Dios a ta, Mi ta lanta un pueblo ku konosé mi, ku konosé mi mandamentunan, ku lo sirbi mi, i via dje pueblo aki lo mi alkansá mundu. E sentro di mundu no ta Merka, ni Europa, ni Rusia i China, e kuater potensianan di mas grandi. E sentro di mundu ta Israel, e pais asina chikitu ku ongeveer solamente nuebe miyon di habitante, esei ta e sentro di mundu. Amèn. I Kristu Hesus a bai pa bolbe bèk den e di dos benida, kaminda lo bo ta un fin na e reinado di enemigu di Satanas riba e tera aki. Anto kaminda lo kuminsá un temporada nobo riba e tera aki ku nos ta yama e milenio. Nos ta mira awor aki na Merka un gobièrnu di Trump, un gobièrnu hopi bon, un gobièrnu di integridat, un gobièrnu basá riba e palabra di Señor ku ta wòrdu ataká banda banda. Pero si mi ta imaginá mi yun kristian na Merka òf otro kaminda por ta e Partido Demokrat Merikano. Mi sa kon Partido Demokrat otro kaminda nan ta, pero e Partido Demokrat Merikano ta un partido diabóliko kontra di e palabra di Señor. I bo ta mira kon Trump ta lantando awor aki, mi ta kere ku e respaldo di Señor i hasiendo hopi kos ku ta hopi bon pa humanidat, esun ku ta kere den e palabra di Señor. Pero e sentro di mundu no ta Estados Unidos, no ta Trump, pero ta Israel. Un Estados Unidos ku dolor mi kurason bisando awor ki mirando kon un bon presidente nan tin, tristemente lo kai di un dia pa otro lo e kai. I si bo mira kon e ta den mundu atakando diferente kaminda, ta yega un momento ku nan lo bombardiá Estados Unidos i lo kai. Anto pasobra e salbashon ta bini for di Israel. Dios a skohe Abraham i Sara i for di dje Dios a lanta un famia. Esaki a bira e pueblo grandi di nuebe miyon persona ku eigentlik Hesus su intenshon ta ku ora el a bini. ku nan lo a risibiele den e temporada ei nan lo tabata kuantu kuantu mi sa mi sa kuantu persona nan ta pero ta bastante kaba pasobra for di Egipto mes nan sali dos miyon hende nan a wòrdu eksparsí amen pero ora Hesus a bini 2000 aña atras e intenshon tabata ta ku su pueblo a risibiele apseptá su sakrifisio anto e pueblo lo a kombertí i e pueblo hudiu kompleto lo a bai rònt mundu predikando e evangelio. Pero jammer ku bastante a rekonosé, bastante hudiu, pero no tur, ta p'esei e evangelio no por a plama manera Dios lo tabata ke. Amen, nos sigui lesa. Dus, el a bai leu, el a bai bèk terser shelu, i lo bin bèk despues di gran tribulashon, den e segunda benida, di dos benida, pa e nan bota un fin di e di tres guera mundial. Pasobra e di tres guera mundial lo bini. E ta hopi serka. Tin guera awor ki rònt kaminda. Bo ta mira awor ki nan ta atakando Iran, Iran ta tira bòm riba Qatar, riba e teranan Saudi Arabia segun mi tambe ta tira bòm riba dje, riba e union di e arabirnan ei. Dus tin tin tenshon rònt kaminda, Rusia ke ta bai ku Ukraina den guera, Pakistan ku Afganistan ta bringando kontra otro, asina ta un tenshon rònt mundu. Anto esaki lo bai bai na e klimaks di e rapto dje iglesia pa despues bin shete aña di gran tribulashon i na final di shete aña ei Hesus lo bini den su di dos benida. Anto Dios a duna su pueblo ya e mandamiento i outoridat pa hasi su trabou. Un dia nos lo duna kuenta i rason na Señor. E ta bisa den diesocho. I dieseis? Dieseis. I esun di promé a bini i a bisa, Maestro, bo mina a gana dies mina mas. I el a bis'é, Hopi bon, mi bon esklabu, pasobra bo tabata fiel den un kos masha chikitu, tuma outoridat riba dies stat. I e di dos a bin i a bisa, Señor, bo mina a gana sinku mina. I el a bisa esaki tambe, I abo lo manda riba sinku stat. I un otro a bin i a bisa, Señor, ata bo mina ku mi a tene warda den su lensu, ku mi a tene wardá den su lensu. Pasobra mi tabatin miedu. Den su lensu òf den un lensu? Den un lensu. Aha. Pasobra mi tabatin miedu di bo, komo ku bo ta un hende severo. Bo ta tuma loke bo no a pone i ta kosechá loke bo no a sembra. El a bis'é, Segun bo mes palabranan lo mi husgá bo, abo esklabo malbado. Bo tabata sa ku mi ta un hende severo ku ta tuma loke mi no a pone i ku ta kosechá loke mi no a sembra. Pakiko anto bo no a pone plaka na banko pa ora mi bin mi lant'é ku interes? Amen. Dus akinan e parábola ta bisa nos Bisando e pueblo hudiu primeramente, bisando nos komo iglesia ku Dios a salba nos, ya, anto Dios a duna nos kada un e bendishon, e unshon ku nos por hasi algu pa Señor. Esun ku ta salba, esun ku konosé Dios ke traha p'e. Dikon? Pasobra e salbashon bo ta bo ta e ta algu asina grandi, algu asina maraviyoso ku ta pasa den bo bida, ku bo ta asina agradesido na Dios ku ku gustu, grag bo ke traha pa Señor. Kualker kos ku e yama bo p'e, ku e pidi bo hasi. Esei ta demostrá tambe ku bo ta salbá. Esun ku no ke hasi nada pa Señor, sea el a fria òf nunka e ta konosé Señor. I Dios ke pa nos ta aktivo den su obra aki na tera. E ta sigui bisa bai versíkulo 24. I el a bisa esnan ku tabata pará einan, Kita e mina for di dje i dun'é na esun ku tin e dies minanan. I nan a bis'é, Maestro, e tin dies mina kaba. Mi ta bisa bo ku na kada un ku tin, mas lo wòrdu duná, ma for di esun ku no tin, asta loke ku e tin lo wòrdu kitá for di dje. Anto esei ta asina, pasobra mas bo buska Dios, mas bo ta sinti. Mas presioso e ta, mas Dios ta na bo. Amen. Mas bo buska Dios, mas Dios usa bo den iglesia tambe. Ken ta den partisipashon? Tur hende, kasi tur hende, miembro den Plena Komunion, ta mínimo un partisipashon den un nebe siman asina. Pero tin ta wòrdu usá mas tantu. Dikon? Esunnan ku bo ta mira ora nan tin un partisipashon, nan tin algu pasa pa Señor, nan ta ora na Dios, nan ta buska Dios, i bo ta mira kon Dios ta usa nan. Ta abo ta disidí kuantu partisipashon bo ta haña si òf nò, dependé kon bo ta sirbi Dios i laga Dios obra den bo bida. Esun ku no ta hasi nada pa Señor, sea el a fria òf nunka el a konosé Señor. Mi por maginá mi un hende arepentí, un hende entregá su bida na Señor, Dios mi biba den dje, Spiritu Santu mi biba den dje, anto e keda meskos. Ta imposibel. Ke ta sigui bisa? Ma e enemigunan di mi aki ku no tabata kier pa mi reina riba nan, trese nan akinan i mata nan mi dilanti. Amen. Asina e parábola ta kaba. Esei ta na final di gran tribulashon. Pasobra Kristu Hesus lo bini. El a primintí ku e lo bin bèk. E lo bini i na final di e gran tribulashon aki ku lo ta riba e tera aki, algu teribel, un presidente mundial ku lo lanta, Hesus lo bin muta fin na kosnan teribel na Terser Guera Mundial i lo husga mundu. Dios benshoná bo te den otro programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.